ako si nag doing ni Bogs Arindain usa ka pangilitan ni sa ni gilig pintor ini regalo niya sa akin birthday karon limaan sa akong panag amigo. Ini ang handumanan uban sa isa ka drawing awit. Okay, diri karon sa Aluginsan, sa imuhang di sa lugar, kini sa Aluginsan. Kini sa Aluginsan, okay, diri magika, Cebu. Aluginsan. lagi ka na ko dito sa Cebu, Aluginsan. Aluginsan, ikaw si Ang akong apelido Manggilimutan. Manggilimutan. Ano Manggilimutan? Kini nga drawing, yatod na ko din sa imong balay sa imong lugar sa Aluginsan sa Cebu. Oh, Okay, gani handuman ang gini kanatundo uban sa usa ka awit. awit.